Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Ikhwati iman rahimakumullah, sabadana Allah Subhanahu wa taala maparin ka urang sadayana santapan rohani berupa penciptaan langit dan bumi dan segala sistem yang terbangun di dalamnya, seperti turunnya air, hujan dengan siklusnya yang berlangsung selama bumi ini masih ada dan menampung air yang dalam kadar dan jumlah yang tetap, tidak berkurang, tidak bertambah. Kurang bakal kemarau, kekurangan bertambah ngadon kebanjiran. Semuanya itu ditetapkan dengan sistem yang begitu teratur, dengan begitu menakjubkan. Demikian pula laut, watasrifir riyah, laut dengan air yang begitu banyak itu menampung sampai bisa mengangkut atau mengambangkan kapal, bukan kapal kecil tapi kapal-kapal dengan berat tontonan dan membawa tontonan lagi, tapi tidak tenggelam di lautan. Dan demikian yang diterangkan dalam ayat yang sebelumnya. Kemudian Allah memperingati dengan ayat yang selanjutnya, jangan sampai Allah yang menciptakan dan memfasilitasi manusia dengan segala kenikmatannya itu justru malah dijadikan untuk Allah itu bandingan, sekutu yang dicintai melebihi daripada cinta pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, maka Allah juga di ayat ini menganjurkan tentang manusia juga harus makan atau harus menyantap santapan jasmani. Tapi yang unik di kalimat ini, kalimatnya Allah menggunakan nida ya ayyuhan nasu. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Ini pemanggilannya itu dengan kalimat ya ayyuhan nasu. Berbeda di ayat selanjutnya, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. Kalau di ayat yang ini ya ayyuhan nasu, wahai manusia, seolah-olah Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita bahwa manusia apapun, manusia yang beriman atau yang musyrik sekalipun di dunia ini sudah difasilitasi untuk makanan apapun yang ada di bumi ini. Bahkan diperintahkan dengan kasih sayangnya, makanlah yang baik dan juga yang thayyib. Sebab dengan memakan yang halal dan yang thayyib itu justru akan bermanfaat bagi manusia, baik itu yang mukmin ataupun yang kafir. Nah, pemaknaan ini berkaitan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah Subhanahu wa taala dina buruh hirup mah beda-bedakeun. Kan aya tuangan jeung bumi jeung alam semesta teh lain buruh ibadah tapi buruh hirup. Tah dina buruh hirup mah ku Allah teh dibeda-bedakeun. Jadi lamun daging hayam karasana kuno kafir jeung kuno iman beda. Sarua we daging hayam moal dibeda-bedakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan fasilitas ini ya ayyuhan nasu untuk seluruh manusia. Perintahnya adalah kulu, makanlah kalian, mimma fil ardi, dari apa yang ada di muka bumi ini, halalan thayyiban, yang halal dan juga yang thayyib. Ini menurut beberapa tafsir, seperti dalam tafsir Al-Baghawi diterangkan bahwa ayat ini turun tentang beberapa kabilah seperti Bani Saqib dan Bani Huza'ah yang mengharamkan beberapa macam sapi. Dalam surat Al-An'am disebutkan Sa'ibah,
kemudian wasilah dan juga ham itu. Jadi sapi anu umurna 1 tahun, umurna 2 tahun, sapi anu pernah ditindik, sapi anu eta teh diharamkeun, dikhususkeun. Padahal Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mengharamkan apapun kecuali yang sudah diharamkan di dalam Al-Maidah ayat 3 itu. Nah, tapi ini orang-orang kafir, orang musyrik itu mengharamkan binatang-binatang tertentu karena kepercayaan mereka. Nu geus bunting sakali, nu buntingna 2 kali, tah dibedakeun, diharamkan. Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala turun di sini kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Di urang oge katinggal sapertos di keyakinan beberapa agama di beberapa negara itu kan sapi teh binatang yang tidak boleh dimakan. Kenapa? Karena binatang yang sakral. Logikeun kaaliman lamun nuang makanan teh lamun tina sapi karena sana pamali jeung sajabana di bahasa orang itu ternyata ada. Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan kulu mimma fil ardi halalan. Yang halal itu adalah apa yang tidak dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti lamun diharamkeunana teh 4 perkara, 3 sebenarnya secara zat, yang 1 itu secara arad. Jadi bangkai, darah dan daging babi itu zatnya memang haram. Sedangkan yang disembelih karena atau bukan karena Allah dengan cara yang tidak disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ta eta mah secara arad. Jadi secara arad teh karena faktor yang lain. Model ieu tah hayam teh zatna halal, tapi lamun mencitna teh sesuai syariat, tah uhilla li ghairillah. Kemudian juga hayam teh halal, tapi ieu mah pepencitna teh dina raraga jadi sasajen. Ieu sami ya disebutkan teh uhilla li ghairillah karena faktor aradnya, faktor yang lain. Bala-bala menang meuli halal, bala-bala menang mau halal secara zat, tapi haram secara aradna karena faktor yang lain. Kita bedana kumaha Ustaz cenanya. Namun bala-bala menang mau menang maok nate tak nalika engke aya anu manggihan teh itu jadi halal tuh karena manggihan. Nya mau teh 5 wareg 4 sipan hiji cenah. Terus urang teh manggih eta teh bahasanya diantepkeun cenanya bisik basi mubajir dituang halal teu? Halal eta mah. Da aradna teu aya keur jelema eta mah karena mau kungkul gitu. Tapi lamun misalna daging babi wareg teuing disesakeun duh ieu babi sebenarnya lebar bisi mubajir tah mana kita mah karena zatnya itu tetap haram, rek menang mau rek menang meuli. Nah, ibatimah rahmakumullah itu yang disebut dengan halal. Kenapa ada 2 sifat dengan kalimat thayyib? Naon thayyib teh? Thayyib itu dari kalimat toba. Toba mah asal tina teh dicintai. Kadituna jadi thayyiban itu jadi baik. Karena yang dicintai itu biasanya adalah perkara yang baik. Namun atuh dimaksud thayyib teh lamun anu boga misalnya boga diabetes terus nuang gula, jadi si gulana halal thayyib. Nah, henteu kunaon. Jadi anu thayyib teh jelemana atau gula? Dagingna sudah daging sapi, daging ieu daging domba, nah saurna keur darah tingginya, darah tinggi. Walaupun naik polemik oge nya sebenarnya justru dibalik keur darah tinggi teh alus. Nah, lamun dikersakeun daging domba keur anu darah tinggi itu meningkatkan tekanan darahna, berarti daging domba thayyib teu? Daging nama thayyib. Jadi, jadi untuk thayyib teh saha? Dagingnya jelema atau kitu mah teu kudu nerangkeun tuangeunana, itu nu diterangkeun teh
halalan thayyibah dai jengkol oge keur anu beuki lawas teh nya keur anu teu beuki mah bau bungeun nah jengkolna jadi teu thayyib thayyib keneh nya jadi naon atuh maksud makna thayyib teh nah makna thayyib itu adalah paling sederhananya masih layak dimakan so bala-bala halal mun geus 5 poe halal ngan teu thayyib sabab geus tidak layak konsumsi geus aya bakteri geus aya panyakit teu thayyib nya thayyib itu cicunguk halal thayyib teu eta kana layak konsumsi teu beurit halal thayyib teu kitu we layak konsumsi henteu. Nah, jadi satu dari segi apakah itu memang cocok untuk makanan, ya, dah halal. Walau teh kan selain dari yang 4 yang tadi sebutkan teh halal. Cuman apakah ini memang digunakan sebagai makanan? Maka dituna mempunyai thayyib dan tidaknya. Yang kedua dalam perkara masalah layak dan tidaknya penyajian atau masih layak atau tidak dan sebagaimana thayyib. Dengan dibarengkan antara thayyib dan halal ini berarti orang-orang yang beriman itu dua mendapat keuntungannya. Satu, dari makanan yang dimakannya itu dia dapat pahala karena menaati Allah, tidak memakan yang haram. Yang kedua, thayyib, dia itu makan makanan yang bermanfaat, yang memberikan manfaat bagi tubuh dan kesehatannya. Ulah nepikeun ka zaman iman teh sagala beres padahal mah cantang tuh hade keur manehanana. Makanya oleh Allah Subhanahu wa taala diteruskan wala tatabi'u khutuwati syaitan, jangan mengikuti langkah-langkah setan. Para ulama mengartikan langkah-langkah setan itu kemaksiatan. Kemudian juga al-waswas, bisikan-bisikan setan. Pokoknya apa saja yang diamalkan oleh setan kemudian kita ikuti dan sehingga menyebabkan dosa, itu disebut khutuwat. Yang paling sederhana itu dalam segi makanan adalah perkara kemubajiran. Mubajirna setan dina nalika tuangan teh dituturkeun ku manusia, eta teh mengikuti langkah-langkah setan. Mun dinu hajatan tinggalnya tingkat kemubajiran. Bahkan pun tanya restoran-restoran atau rumah makan, makanan sisa yang tidak habis dari makanan yang dibeli oleh pelanggan, eta teh nepikeun ka dikumpulkeun tonan Bu. Yang kitu kadang kita itu lapar mata lain lapar beuteung. Sagala dipesan pas dituang eungap. Jeung kadua deui tara daek dibawa balik. Gengsi, sudah geng era. Padahal mah nu kitu mubazir. Nah, mubazir kanggo urang sadayana jadi dosa itu adalah langkah-langkah setan. Atawa di bumi weh tong tebi-tebi so kantos miceun sayur asem nu haseup. Bapak-bapak lamun tuangeun miceun dina kulkas. Na kulkas teh geus diawetkeun teh. Tapi buruk keneh berarti teu kabayang lilana nyimpen eta tuangeun sabaraha. Matak keur apik mah nya dina kulkas teh tulisan mana nu bakal cepat basi, mana cepat harus dihabiskan supaya teu jadi balitungan ke urang akhirat. Miceun tuangeun teh duh teu ngarasa dosa sama sekali, padahal mah itu kemubaziran yang akan menjadi tuntutan nanti di hari kiamat. Nah, ikhwati rahmakum, apalagi kalau kita memikirkan di luar sana banyak orang-orang yang kelaparan. Urang mah nepikeun ka kapiceunan tuangeun teh. Nah, innahu lakum aduwwum mubin, karena sungguhnya setan itu adalah musuh yang nyata bagi kalian. Disebutkan musuh karena setan itu selalu berbuat dan berkeinginan untuk mencelakakan. Nah, musuh mah di mana gitu, mau aya musuh hoyong salamet musuhna. Musuh itu selalu berkeinginan berkehendak untuk mencelakakan manusia. Nah, dengan cara apapun dan tidak pernah menyerah,
sampai hari kiamat. Supaya apa tujuannya? Yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sangkan aya batur ke di neraka. Da aya ka surga mah manehna geus moal mungkin, tapi minimal batur entong abus sarua jeung urang eta sebat hasud, sebat syirik. Qul qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.